Mul on nii hea meel, et sa seda videot vaatad. Mina olen helilooja ja muusik Matis Leima ja luba ma jagan sinuga paari mõtet, mida ma hiljaaegu kuulsin. Muusika ongi klassikaline. Muidu ei saa seda muusikaks nimetada. Muu muusika on lihtsalt igasugune variatsioon klassikalisest muusikast. Või popmuusika on populaarne. See tähendab, et pikema jututa selle poolt on maailm, meie populatsioon oma hääle andnud. Või improvisatsioon on ainus aus musitseerimisviis ja seepärast on see kõigist teistest muusikastiilidest parem. Päris karmid hinnangud ja selliseid on veel ja veel ja veel. Mina ei tahaks küll olla see, kes siiralt ja püüdlikult ja võib-olla veel alles välja kujunemata loojana uut muusikat kirjutab ja sellise hinnangute laviini alla satub. Aga ometi olen ma kogu enda helilooja tee just sellise laviini all olnud ja õigupoolest ei pääse ükski muusik sellistest kommentaaridest. Aga kuidas siis saab olla üks muusika väärtuslikum teisest? Ja kas üldse saab? Niimoodi küsib minu värskeima ja suurima teose kuuldemängu ülemheli peategelane. Kindlasti on ka sinul sel teemal oma arvamus, miks või kas üldse on üks muusika avaldumisvorm teisest kuidagi meeldivam või mingil hetkel parem. Küsimusele vastamiseks saadab minu teose peategelane isa oma 7 poega laia maailma. Ja iga üks tuleb tagasi oma eripärase vastusega nii sõnas kui muusikas. Mida isa sellest õpib ja kas siis on olemas paremat ja halvemat muusikat, saad juba ise kuulata. Aga miks just kuuldemäng? Virtuaalreaalsus vallutab maailma, audioraamat on igapäevane asi, aga kassett ja vinüül teevad ka oma teist võidukäiku ja viimane aeg ongi ka kuuldemängul tuhast tõusta. Muusikast ja helidest rääkiva loo jaoks sobib kuuldemängu formaat eriti hästi, sest kuulaja kogeb kõike kõrvadega. Minu teos saab universaalsele helikandjale CD-le, aga selle ümbris on ilusate visuaalide nimel lainatud hoopis vinüülimaailmast. Plaadil on teos harjumuspäraselt stereoformaadis, see tähendab, et info tuleb kahest kanalist. Aga iga plaadiomanik saab kaasa ka kuuldemängu originaalfaili. Ja see on juba kvadrofooniline, ehk heli tuleb 4 kuulajat ümbritsevast kanalist. Kas see on kuidagi parem? Ütleksin, et need on sama võrreldavad nagu telefonist ja kinolinalt filmi vaatamine. Et sina saaksid maksimaalse elamuse, peavad mitmed inimesed tublisti pingutama. Raha kulub fotodele, kujundusele, plaadi ja eritellimusele ümbrise tootmisele. Aga loodan väga, et sinu abiga, hea hooandja, saame üheskoos muusika suurele saladusele jälile. Anna palun hoogu ja selgitame välja, milline siis on ainus tõeline ülemheli.